Og maayong adlaw na sab kanyong tanan diha guys. Welcome na usab diri sa akong gamay balay na may noon murag nay ato ba. So karong adlaw guys sa kamanhon ako maghimog tangkal diri sa balay sa akong ate guys. Kay dito sa bukid sa among balay guys, wa gud kurente guys. So maong diri ko maghimo og tangkal para nga inig mahumanin ako mabutanan ako og suga og nga mahayagan na ako mga piso. Ug kana dayong mga kawayan niya akong gibutang diha guys, isip ilang salog. Wala pa gud na sa umaraysa ni guys. Ako pala na sa gibutang diha kung kaigo na bagud ang kawayan nga akong gikuha guys, kay perting buga tarab ganan layo ko gikuha ang kawayan guys. Kung wala mo kabalo guys, kaliwat gyud nama ang panday mao nay term nga gamiton kung daghan og liwat imong parents diri guys. Magud na tawgon gyud na siya panday guys. Oy lahi to nga panday day guys. Pero sa tinuod lang guys, panday gyud akong papa ug usahay kay ako may assistant ni papa ug magpanday na siya guys. Kabalo gyud ko unsay gamit sa sirutso, martilyo, measuring tape, lansang uban pang malang manap diha guys. Ug usahay ra ba kay danghag ang martilyo, sirutso, pisan gyud ang atong kamot guys. Worst madukdukan sa martilyo niya kay kurimaw ra ba ta usahay guys. Ang martilyo di ba ka ang surutso mo'y pahimungtan. Malabay-labay ra ba labi na og mutuo ng luha sa kasakit kay nadukdukan sa martilyo guys. Ug kani akong pagpamihig manok Bisaya guys, lingaw-lingaw ra gyud di ba pawala sa kalaay kay kining manok gitawag gyud na ako og stress reliever guys. Kay og laayon gani ko diri sa amoa guys, mudayon gyud ko kuha og tubong aron manabod sa akong mga manok Bisaya nya. Malipay na dayon makakita nila kay nindot man kaning mga manok tan-aon guys, labi nagmagkagubot sa pagpangaon o pagkaon ba. Oy pagkamabaw sa kalipay, bahala na mo diha og gimabawan mo sa akong kalipay. Importante ako nalipay na. Kay importante guys ang imong kalipay dili ang ilaha. Oy pagkamabaw gyud. Kini nga among panginabuhi diri sa among dapit guys, patsimpora gyud ni guys. Kung asa ka swertiha adto gyud ka aron mabuhi ka kay ug magtinamaran ka aw impas ka gyud. Ug siyempre guys kining pamuhay og manok diri sa bukid guys, paswerte ra sad ni. Labi na uga layaw ang imong mga manok kay matud pa nila guys, daghad latagaw nga mga halo nga dagkog ulo diri guys, posibleng muhakbat gina sa imong mga buhi nga manok guys. Kay kasagaran magyud diri as among bukid guys, ug magbuhi kag mga manok wa gyud nay kural guys, buhi ra gyud bisag asa na sila mulakaw guys. Kay ug dili nimo sila babantayan guys, ug asa na sila mulakaw basig sikbit no ra nagkalit sa mga manap sa palibot guys, mawagtang ra gyud nagkalit. Mong kinahanglan gyud imong atimanon og monitoron pirmi matag adlaw guys. Okay human naman ta kumbate og panday sa atong salog sa tangkal guys, arin sa tas bungbong guys, kay og kinahanglan magyud nga bungbungan ni na akong tangkal guys, kay og dili ni mabungbungan manggawas gyud mga piso guys. Og nga syempre guys may inandam magyud ko dihang mga linipat nga kawayan guys para maduro diretso ng atong pagbungbong ug aron nga dili ni tamalangan kay kinahanglan gyud nakong mahumaning tangkala karon guys. Kay ang uban ako mga piso guys nagluya na og nga pitin na gyud sila sa tubig guys, kay ang ilang box nga akong gibutangan guys gamay ra gyud kay istanan guys. Para sa inyong kasayuron guys, first time gyud ko nahimog tangkal dira para sa akong mga piso guys. Wala ko kahibalo og mulampos bagay mga piso nga isulod diri. Ang importante lang gyud nako guys nga duna gyud ko mabutangan sa akong mga piso aron nga dili sila magdatagaw bisag asa guys. Og kay gikapoy naman ko guys og balik kuha og kawayan, nanirok na lang ko gipat, linamping og mga tablang wala na gamita diri sa among balay, nga moy akong gibutang da sa igbaw sa akong tangkal para kumpleto na gyud ang ahong mahuman na gyud na siya guys. Og nga bisan ingon ana ra na kagamay akong gihimo nga tangkal, pirting kakapoy ba gyud ay guys. Maong feel na nako ang kakapoy sa mga construction worker diha ang naghapon og trabaho. Pero bisan pa man ana fight lang para mabuhi tang tanan guys. Ugay pakita sad nako ninyo guys ang tibuok nga view ina akong gihimo nga tangkal para masuya sad mo maghimo sad mo kinyo diha guys. So mo na siya ang porma guys sa tangkal nga akong gihimo. Okay na human naman gyud nako gama ning tangkal nga ambot mo ra manig porma og higdaanan sa dayon guys. Ato nang gikuha ang mga piso adto sa balay kay para mabalhin na nato sila dire guys. Alangan naman og dili gihimo kay ni natong tangkal para mabalhinan sa mga piso guys. Ug nga klaro kayo guys nga pitini ako mga piso nga uban ug nga nagluya na sad. Ug nga kanaday akong gibanig diha silang tangkal guys. Sudas na sila akong gitigom natong nagpagabas diri among silingan. Ako ginang gikuha dito sa ilang duol guys para nga akong ibutang inig magbalhin ako sa akong piso diri sa bag-o nga tangkal nga akong gihimo guys. Sumunod na sila tanan ako mga piso nga na-transfer diri guys. Balik katulog gid ko nagbalik-balik ana adto sa balay guys para nga makuha gid na sila tanan bisag kapoy basta mabalhin lang na sila okay na guys. Ug kani mga piso guys sagol na gud sila guys. Ang uban dira mga simana na kapin pero dunay uban diha nga bag-o gyud na silang lansad guys. Ako na sige tipon diha tanan para nga mausar ra ako sila tubong aron nga dili na ko kas og sudlanan og manubong ko guys. Natambay ra magud ni sila dito sa balay guys kay wala pa gid ko naghimog tangkal diri Ug nga kay nakahimo na magog tangkal diri guys, nabalhin na gud ni sila diri guys. Lugar-lugar na ni ilang lakaw-lakawan dira sulod guys, dili na kani sila maghuot. Ug siyempre guys, dili sad pwede nga walay atop kay makabasa daw ni sila nagmuulan labi na karong panahon na guys nga uso ang luha sa langit. Kinahanglan yun nga atupan kay aron nga dili mabasa ni sila og muulan guys.
Ug kay niabot naman akong trapal nga order gikan sa Shopee, mao ni natong himuon nga atop ni atong himo nga tangkal guys, kay ug anahaw pa atong himuon, mas madugay ta, dili na din mabalhin nato atong mga piso nga kinahanglan ra bagud nga mahuman ni dayon kay aron do na tay kataklihan. Mao nang ningkamot ko kag taon guys, bahalag na ulan na nako dihan dapita kay ni ulan man gugnay nang udto guys, nabasa ko samtang nagbungbong ko diha mong nakailis gyud ko gahat para nga dili ta ubuhon ba. O nga mas dali itaod ang trapal nga atop guys, kay dili ka na kinahanglan daghan pagsagbayan sa igbaw, magbabag ka lang kahoy diraan nya ug bukan lag apusti nga duha ka buok. Okay na siya guys, dili na mabasa ang atong mga piso diha, ang importante nga do na sila pandong panahon ug ting-ulan. Og nga kay nahuman naman akog taod ang atop guys, ako na sa ipakita ang tibok nga view para masuya na sad mo ba. Oo, lisog gamay, tuyog gamay para makita ang tanan view na akong hibo nga tangkal. Pag ginahinay lang dili matapindol sa mga pinutol nga kawayan para dili ka mabalintong guys. Og after sa atop, iplastar sa nina tong extension wire guys. Ug ang akong gibuhat ana extension wire dire guys, higot dire ito ko rito aron dili matungkad si yuta, kag matungkad na si yuta guys, tingali unyag dunay masik do ng mga bata mag-agi diha, makasa pa hinuon ta guys. Ug nga kini extension wire nga akong gigamot dire guys, gihulam ko ra ni sa akong manghod nga nagpuyo dito sa Pikas munisipyo guys, gituyo ko ni pagngadto aron mapahulam gid nako siya, kay dili man makaabot ang gagmay nga extension wire dire guys, kay distansya ra gud ni sa balay sa kong magwang guys, kay og iduol ko ni guys ang itian ni baho ra ba, maong distansya ra gud ni siya, gituyo gid nako huwam ning extension wire dito sa kong manghod sa Leyte para nga magamit ni nako diri dapita guys. Ug nga syempre nagdala gid kog mubo ka extension ngadto guys para sigurado nga oga manginhanglan siya puli do nako ikailis aron nga sigurado gid nako ni madala ning extension wire dire pag uli, kay teleg magkapoy-kapoy ra niya kung ngadto niya di sigurado madala aw kasratas gasto niyang pamasahe pa ngadto guys. Og fast forward guys, nahuman na gyud akong taod ang suga dire sa akong tangkal guys, hayag na gyud ning tangkal sa mga piso dire guys. Hinaot unta sama kahayag sa imong kaugmaon kauban niya. Daghan salamat guys ug maayong adlaw ug kini ang akong suliran. Oy, drama sa radyo to aw unsa ba ito. Thank you guys.